Lagay ko na idol yung bawang sa sibuyas. Tignan natin idol yung baboy na pinita ko kanina. Yan. Yan. Daming sahog. Ito pa idol, sahog pa oh. Yung isda naman to. Para malinamnam yung ano niya. Lagyan natin idol yung gata. Ayan na. Lagyan natin ng asin idol. Tapos luya. Yan, luya. Kumukulo na siya. Lalagyan na natin yung daong na lain. Yan. Ang pistahan ata. Ano, idol oh. Ito na idol, yung katanggata oh. Kaso nakadami ko, hindi ko ito ubusin. Pang pakri. Ayun oh. Yan, siling labuyo. Idol oh. Yummy na yan. Yummy idol. Ito na. Idol oh. Pasarap talaga ang kain ako mamaya. Ayan idol. Luto na to idol. Maraming salamat idol sa panonood nyo. Thank you. Pa-share na lang idol. Maraming salamat.